Le tam-tam oublié. Dans le paisible village de Ngoma, niché au cœur de la savane, chaque coucher de soleil résonnait du battement solennel du tam-tam sacré. C'était plus qu'un simple instrument. Il parlait la langue des ancêtres, transmettait les messages et guidait le peuple depuis des générations. Seul le gardien du tam-tam, choisi par les anciens, avait le droit de le faire résonner. Cette responsabilité revint un jour à Kofi, un jeune garçon vif et curieux. Héritier de cette tradition par son grand-père, le vieux gardien respecté. Avant de mourir, le vieil homme avait confié à Kofi: tant que le tam-tam parle, le village ne perdra jamais son chemin. Mais Kofi, élevé entre deux mondes, la brousse et la ville, rêvait d'un avenir moderne, loin des rituels qu'il jugeait dépassés. Une fois son grand-père parti, il délaissa peu à peu le tam-tam. Il préférait son téléphone portable au son du bois sacré, ses écouteurs aux chants anciens. Le tam-tam, couvert de poussière, fut relégué dans un coin de la case familiale. Les anciens s'inquiétèrent. Les nuits devinrent silencieuses, les fêtes moins vibrantes, les récoltes moins abondantes. Les enfants ne connaissaient plus les légendes. Et un jour, une brume étrange enveloppa le village. Les chemins se confondirent, les rivières changèrent de cours, et les bêtes quittèrent la forêt. Les villageois étaient perdus. Pris de remords en voyant les anciens prier sans réponse, Kofi se rendit à la case de son grand-père. Là, en touchant le tam-tam oublié, un frisson le traversa. Il entendit, comme un souffle, la voix de son aïeul. « Si tu ne sais plus d'où tu viens, comment sauras-tu où aller ?» Alors, il s'agenouilla, nettoya le bois sacré et frappa doucement. Une première fois, silence. Puis une deuxième fois, le vent se leva. À la troisième, les échos traversèrent le village. Les anciens levèrent la tête. Les chemins se dégagèrent, les oiseaux revinrent et la paix réapparut. Depuis ce jour, Kofi ne cessa plus de jouer le tam-tam. Mais surtout, il enseigna aux plus jeunes ce que lui-même avait failli oublier, que les traditions sont les racines d'un arbre et qu'un arbre sans racines finit toujours par tomber. Morale. Celui qui oublie ses racines perd sa direction.